Ministru Administrasaun Estatál husu administradór foun Quelicai Antigu no Matebian atu lori programa governu nian hakbesik ba povu iha área rurál. Liuhusi serimónia tomada de pose ba administradór foun na'in-rua husi postu administrativu Quelicai Antigu, Francisco Matias Gusmão, no postu administrativu Matebian, Domingos Pereira, iha munisípiu Baucau Kinta ne'e, Ministru Administrasaun Estatál hateten, komunidade sira iha postu rua ne'e dook husi autoridade munisipál, tanba ne'e tau tan administradór nune'e bele lori programa governu nian ba to'o povu iha área rurál. 59 suku iha Baucau, fó tan pose na'in-rua ohin ne'e, sai oito postos administrativos. Na'in hira ne'e tenke servisu hamutuk atu lori Baucau ba 2027 ne'e iha podér lokál. Ita iha programa nasionál ba dezenvolvimentu dos sukus. Uluk sei iha governu sentrál. Oras ne'e daudaun, ha'u entrega tiha ona ba autoridade sira. Fulan oin, sira fokus tomak iha autoridade sira. Sira mai ho sira-nia funsionáriu enkuadra ho ita-boot sira, sira mai ho sira-nia orsamentu rasik. Sira iha sukus, postus administrativus, sira iha motorizada hotu.